Namaste. Welcome to day 6 of our 30-day Carnatic revision challenge based on Sangeetha Balapadam Book 1. Today we will practice Upper Sthayi Varisai in 2nd and 3rd speeds. Let's begin. Sa re ga ma pa da ni sa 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 da ni sa ri sa ni da pa ma ga ri sa sa re ga ma pa da ni sa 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 da ni sa ri sa sa ri sa sa ri sa ni da pa ma pa da ni sa ri sa ni da pa sa ni da pa ma ga ri sa sa ri ga ma pa da ni sa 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 da ni sa ri ga ri sa ri sa ri sa ni da pa ma pa da ni sa ri sa sa ri sa sa ri sa ni da pa ma pa da ni sa ri sa ni da pa sa ni da pa ma ga ri sa sa ri ga ma pa da ni sa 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 da ni sa ri ga ma ga ri sa ri sa ni da pa ma pa da ni sa ri ga ri sa ri sa ri sa ni da pa ma pa da ni sa ri sa sa ri sa sa ri sa ni da pa ma pa da ni sa ri sa ni da pa sa ni da pa ma ga ri sa sa ri ga ma pa da ni sa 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 da ni sa ri ga ma pa ma ga ri sa ni da pa ma pa da ni sa ri ga ma ga ri sa ri sa ni da pa ma pa da ni sa ri ga ri sa ri sa ri sa ni da pa ma pa da ni sa ri sa sa ri sa sa ri sa ni da pa ma pa da ni sa ri sa ni da pa sa ni da pa ma ga ri sa sa ri ga ma pa da ni sa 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 da ni sa ri sa ni da pa sa ni da pa ma ga ri sa sa ri ga ma pa da ni sa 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 da ni sa ri sa sa ri sa sa ri sa ni da pa ma da ni sa ri sa ni da pa sa ni da pa ma ga ri sa sa ri ga ma pa da ni sa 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 da ni sa ri sa sa ri sa sa ri sa ni da pa ma pa da ni sa ri sa ni da pa sa ni da pa ma ga ri sa ri ga ma pa da ni sa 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 da ni sa ri ga ri sa ri sa ri sa ni da pa ma da ni sa ri sa sa ri sa sa ri sa ni da pa ma pa da ni sa ri sa ni da pa sa ni da pa ma ga ri sa sa ri ga ma pa da ni sa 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 da ni sa ri ga ma ga ri sa ni da pa ma pa da ni sa ri ga ri sa ri sa ni da pa ma pa da ni sa ri sa sa ri sa sa ri sa ni da pa ma da ni sa ri sa ni da pa sa ni da pa ma ga ri sa sa ri ga ma pa da ni sa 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 da ni sa ri ga ma ga ri sa ni da pa ma pa da ni sa ri ga ri sa ni da pa ma da ni sa ri sa sa ri sa ri sa ni da pa ma da ni sa ri sa ni da pa sa ni da pa ma ga ri sa sa ri ga ma pa da ni sa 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 da ni sa ri ga ma pa ma ga ri sa ni da pa ma pa da ni sa ri ga ma ga ri sa ni da pa ma da ni sa ri ga ri sa ni da pa ma pa da ni sa ri sa ri sa ni da pa ma pa da ni sa ri sa ni da pa sa ni da pa ma ga ri sa. That completes day 6 Upper Sthayi Varisai in 2nd and 3rd speeds.
Practice daily to build speed and precision without losing clarity. Tomorrow we'll move on to day 7, Mandra Sthayi Varisai in first speed. Keep revising and comment below where you are joining this challenge from. See you tomorrow.